qui récompense un auteur de moins de 30 ans chaque année, voilà, de poésie en fait, un recueil de poésie. J'ai eu celui de l'année 2018 et il est publié un an plus tard, donc il a été publié en mai 2019, donc il est assez récent. Alors je vais vous lire d'abord un extrait un peu long, un extrait de poème suivi, et après quelques poèmes par-ci par-là. Donc le premier extrait que je vais vous lire, c'est Le Nageur. C'est un poème qui était autrefois une nouvelle que j'avais écrite et que j'ai éclaté en 9 fragments poétiques qui font une unité. Et donc ça raconte plus ou moins la rencontre d'une jeune personne qui, dans un fleuve ou dans une rivière, voit un vieillard se baigner. L'homme s'engouffre dans les eaux lumineuses. Ses mains frappent les reflets. L'enfant est tombé sur lui par hasard, en s'engouffrant dans le bois sourd. Il passe avec peine des eaux à la lumière, qui ploie comme un toit de soleil dans l'absence des branches. Des neiges ont cendré son voyage. Les troncs claquent, les libellules saignent dans les roseaux. Elle reste là, béante, accoudée à sa nage. Au crépuscule, l'homme se rend sur l'autre rive, sort de l'onde, plie la serviette jaune et se creuse dans la nuit des cèdres. Elle est seule devant l'eau vide. Le vent tisse ses ravins dans l'eau. Elle espère le voir bientôt s'y pendre et tomber. Un élan froisse le fond des bois. L'homme marche dans sa lenteur épouvantable. Il est enfin là. Mais rien de la joie ne pleut sur son visage. Il boite bien en dessous de lui-même. Un pressentiment la retient de se lever. Qu'aurait-il ressenti, lui? Un simple bruissement et serait foulé sa pudeur. Des vagues silencieuses contre sa peau. Elle se console sur la rive. Le soleil lui lèche les yeux. Quand elle ouvre les paupières, il se déplace toujours. Il veille sur elle comme elle a veillé sur lui. Elle se rendort. Il maintient son errance sous la ruche enflammée. Ses inspirations crèvent la scène basse des eaux. Elle est embarquée dans la trame de son corps. Chaque seconde scelle entre eux des contrats silencieux. Et elle se regarde dans l'eau gelée, brassant d'une rive à l'autre. Cet abîme qu'il troue à chaque instant, elle aura à s'en couvrir. Il lui faudra un jour traîner le cancer liquide. Elle tremble sur la boue rêche, ses yeux brûlent. C'est à peine si elle perçoit le scintillement du ciel à travers les feuilles et le parfum de l'eau qui danse partout en lumière. Un soir, elle entend son départ. Des pis se prennent les ailes aux branches. Un nuage a fermé les flots. Elle voit son corps qui se baigne, sans autre compagnie que son ombre. Après lui, c'est peut-être lui qui foulera le fond des choses. L'homme se hâte avant que le ciel ne le touche. Parfois plonge de la grève dans le fleuve. Un temps, le monde est brisé en deux. Elle se réveille. Il nage encore. Les vagues ont des coups de feu silencieux. Déjà reprennent les humeurs d'automne, le labeur du bois, le bruit des feuilles et les pluies de plumes. Elle ne comprend pas ce besoin qui la prend de le rejoindre, avant que ne crève subitement la saison. Une folie serait de nager avec lui. Et elle sanglote dans le soleil. Elle est allée sur la rive. Rien n'a changé. Un éclair se pose sur sa peau. La morte joie lui prend l'épaule. L'enfant pose ses vêtements sur le rocher, fait quelques bonds dans l'eau noire. La mousse du fond se détache. Des sangsue la mordent aux chevilles. Bientôt, elle se laissera glisser avec lui, le corps volant parmi la double vie des branches. L'eau a la candeur de l'herbe. Elle frissonne. Le vieillard ne la reconnaît pas, sourit seulement sur les vitres de l'eau. Une vague recule vers elle. Et pendant qu'il rit sur l'image du fleuve, que la ruine danse à la surface, l'espace est pris d'une illumination. On l'entendrait presque, cette lumière, comme une porte qu'on ouvre, qui traîne sur la rive ses ciels sans bord. Et pendant qu'elle inspire, il a saisi la serviette, la porte à son torse. Elle tombe vers la source. Le vieillard s'éclipse derrière les ronces. Et juste avant que son œil ne passe sous la rivière, elle a le temps d'entrevoir l'envolée des merles. Un fracas d'or et de vent autour de l'homme en fuite, qui bat à se rompre dans la vigueur du ciel.
et sous les torchis d'aiguilles, dans la folie des eaux, elle perçoit un instant, ruiné clopinant, le crépuscule humain. Donc ça c'était pour le nageur. Et je vais vous lire 4 autres poèmes issus du même recueil. L'orage. Impatient d'orage, vous écoutiez le tambour des frênes. La pluie frôlait vos yeux. Il y avait devant l'orage invisible. Le corps trempé de nuit, vous laissiez couler les lampes dans vos mains comme un préambule aux merveilles. Quand la première foudre gifla le ciel, la pluie aggrava ses tambours. Vous couriez dans les aboyers noirs, et chaque tronc disait sa douleur d'un mot de lumière. Il vous en tombait des rires d'entre les lèvres. Vous vous dévisagiez vêtu d'une simplicité si rare qu'elle vous rendait aveugle. Un instant sur la terre a mimé vos douleurs, une fête des nuages donnant corps à vos doutes, éclatés sur les manteaux. Cela s'est fait sans mots. L'orage vous a prêté sa voix. Le dormeur. Un homme s'est couché au bord de la gravière. On le voyait hier racler sa misère derrière nos fenêtres. Étendu sur le lichen, sa haine humanité s'est dissoute. Plus personne ne l'insulte depuis qu'il a fermé les lèvres. Les vélos rouillent aux barrières, les corbeaux traînent leurs becs, les feuilles valsent à petite peine. Seules quelques bêtes s'approchent encore de lui. Leurs yeux l'illuminent quand elles le dévisagent. Le premier train les évente. Les immeubles sont chiffonnés de soir. Pendant qu'errent les pas pressés, les coups de frein, les portes frappées, à cette heure le vent agrippe plus franchement le tronc des cèdres, à les plier par terre. Personne ne le regarde. Ses doigts frottent la terre. Il se trempe d'ombre et de lune. Sa bouche remue, des mots se lèvent. Il bat des bras, des pieds, l'obscurité relève ses épaules, toute la lune tourne dans les cimes. Et qui vient près du feuillage dans ces instants de veille, croirait entendre en signal le coup des canons froissés, l'incendie des torches, le râle des rivières, l'effeuillement des vieux rendez-vous, la consomption des brumes, l'éclat des mains frappées, le sanglot des rails emportés sous les trains. Pendant que la tête du dormeur s'enfonce dans son coussin d'humus, sa tête heurte une racine et ses miettes. Au matin, il n'y a qu'un tas de lichen où il a dormi, une bosse foulée par le charivari des bêtes, et ce veston glacé avec ses manches dans le ruisseau. Hiver. Qui a mis l'hiver au mur ? Demandes-tu le soir dans la chambre ? Un faisan de papier pèse à côté de la lampe. Les vitres sont gondolées. Le plafond goûte en flocons bleus. Décembre gémit dans la pendule. Tu appuies ta main sur le papier peint. Elle devrait s'enfoncer derrière, dans la lèpre des murs. Mais le téléviseur gercé a retenu ta pomme. Le ciel entre à flot par les baies. Tu voudrais t'allonger contre le parquet, te couvrir de ces murs, des traversins gonflés d'oiseaux, comme un faisan battant des ailes, labourant sa peau sur les charpentes de ta chair. Et tu as flairé l'hiver dans la chambre, l'hiver entrant sous les portes, s'infiltrant en brume par les serrures, l'hiver étoilé de ton ventre, l'hiver ruminant les parquets d'enfance. Soir. 2 chevaux grisés de nuages, 2 chevaux dansant parmi les pins, le vent et les rochers. Ils ont peut-être trouvé refuge, un jour, au pied des coteaux, dans les remises vertes. Jour baigné de chevaux bleus, 2 yeux troubles les ont vus un soir dans l'embrasement des monts. Soir de feux roses et d'arbres gris, 2 bêtes à s'envelopper de guêpes et de feuillage. Contempler ces 2 formes qui rayaient le soir de leurs 8 jambes. 8 bras solitaires sortis du fond des nuits, déchargés dans l'eau claire et l'herbe rouge. À quoi pensais-tu ces jours fuyants ? J'aboyais aux heures perdues, je m'engouffrais dans les pluies. Tu cherchais le refuge des vallons, c'est pourquoi tu rêvas ces chevaux que les pierres n'ont jamais touchés. J'avais peur d'un ciel à n'en plus finir, et d'un soleil à me crever la peau, peur des silences et du vide sans pont. Tu voulais courir parmi ces chevaux bleus, comme eux te fondre à l'herbe et plonger dans les eaux.
être un de ces ponts, et marcher l'un dans l'autre, la peau dans la peau, l'œil et l'œil ensemble, deux joues qui se fondent dans l'averse et les secondes. Merci.